Wala po ata akong tools pero suot nyo na lang po ito para ano. Kasi naman po sig. Oh my God! Wow! Siguro eh. Ayos ah. Ang dami natin. Wait lang. Bigyan kayo. Nakakaliya. On na tao. Oh, inon ko na. Thank you ah. Sige. Ya, papalo ka lang, Jeffy. Katahiya. Thank you. Opo ah. Mga bata po kasi mahilig din sa vlog. Ayan, okay lang po yan. Okay na po yan. Sige po, kasya po. Sa may kanyogan po. Ay, wait lang po ah. Mga bata eh. Tara po. Uy. Tara po. Di po kaya matunaw to? Okay lang po. Meron na po tayong daan dito. Dito tayo dito. Dito na lang sa kabila. Sige po. Sige po. Ah, dito pa rin tayo. Diretso po. Kanan na tayo. One way po ba to? Sige po, wala po problema. Oo. Okay na po pa rito. Motor na lang. Thank you po. Ma'am, thank you ah. Salamat po.